Il reste si peu de toi dans ta propre vie. Cette constatation te frappe ce matin devant le miroir. Tu cherches ton visage, mais ne trouves que les traces de tous ceux que tu as portés. Tes yeux reflètent leurs inquiétudes. Ton sourire porte leurs attentes. Même ta fatigue leur appartient. Où es-tu passé? À quel moment exact as-tu consenti à ta propre disparition? Peux-tu sentir ce vide là où tu devrais être? L'effacement n'est pas arrivé d'un coup. Il s'est fait par touches subtiles, par adaptations successives. Tu as appris très tôt que pour être aimé, il fallait prendre moins de place, parler moins fort, désirer moins, exister moins. Chaque oui que tu voulais dire non a grignoté un peu plus ton territoire intérieur. Chaque silence face à l'injustice a enterré ta voix un peu plus profond. Jung parlait de l'anima sacrifié, cette part féminine de l'âme qui se perd quand on se conforme trop aux attentes. La femme qui s'adapte à l'excès, écrivait-il, finit par ne plus savoir qui elle est sous tous ses masques. Tu connais cette sensation, cette impression d'être une actrice qui a oublié qu'elle jouait un rôle, qui a fini par croire que le personnage était sa véritable identité. La société t'a appris que ton amour devait être infini, mais que toi, tu devais être minimal. Que ta capacité à donner était ta plus grande valeur, mais que tes besoins étaient des faiblesses. Cette équation impossible, tu l'as acceptée sans la questionner. Tu as cru que c'était cela, l'amour, cette dissolution de soi dans l'autre, cette disparition progressive qui se déguise en générosité. Mais aujourd'hui, quelque chose craque. La façade si bien construite montre ses fissures. Dans ces fissures, une vérité terrible et libératrice commence à filtrer. Tu as consenti à ta propre effacement, non pas par faiblesse, mais par survie, non pas par amour, mais par peur. La peur ancestrale de la femme qui ose être entière dans un monde qui la préfère en morceaux. Cette prise de conscience est douloureuse. Elle révèle des années, peut-être des décennies, de vie par procuration, de choix qui n'étaient pas les tiens, de rêves abandonnés avant même d'avoir été formulés. Mais dans cette douleur se cache aussi une promesse. Car reconnaître l'effacement, c'est déjà commencer à exister. Respire, sens cette douleur. Elle est le premier signe de ta renaissance. Il reste si peu de toi, mais ce peu est un début, un germe, une possibilité. Et si c'était suffisant pour tout reconstruire? Quand as-tu cessé d'exister pour commencer à survivre? La honte t'a construite comme une prison invisible. Pas la honte d'avoir fait quelque chose de mal, non. La honte d'exister trop fort, d'avoir des désirs, des opinions, un corps qui prend de la place. Cette honte qu'on t'a injectée goutte à goutte depuis l'enfance jusqu'à ce qu'elle devienne l'architecture même de ton être. Tu te souviens de la première fois? Tu avais ri trop fort, parlé trop vite, voulu trop de choses. Et on t'a fait comprendre, par un regard, un silence, une remarque, que tu débordais, que tu dérangeais, que ton énergie vitale était excessive, inappropriée, honteuse. Alors tu as appris à te contenir, à te rétrécir, à transformer ta flamme en veilleuse. Cette honte que tu portes, la reconnais-tu comme n'étant pas la tienne? La honte est devenue ton GPS émotionnel. Elle te dit où ne pas aller, quoi ne pas dire, qui ne pas être. Elle a colonisé ton corps, créant des tensions là où il y avait de l'élan, des silences là où il y avait des cris. Jung disait « Ce que nous craignons le plus en nous est souvent notre plus grande force ». Mais comment accéder à cette force quand la honte en garde l'entrée? Il y a cette violence particulière dans la honte imposée aux femmes, celle qui transforme leur puissance en danger, leur désir en vulgarité, leur colère en hystérie. Cette honte qui les convainc que leur effacement est une vertu, que leur silence est de la sagesse, que leur disparition est de l'amour. Tu as avalé cette honte jusqu'à la confondre avec ta nature profonde. Mais voilà que dans les décombres de ton effacement, une colère commence à monter. Une colère saine, vitale, nécessaire. Celle qui dit « Cette honte ne m'appartient pas ». Elle appartient à ceux qui ne supportaient pas ma lumière, à ceux qui avaient besoin de mon rétrécissement pour se sentir grands, à une société qui préfère les femmes honteuses aux femmes entières. Cette colère ne la repousse pas, elle est ton allié. Elle vient brûler les structures de honte qui t'emprisonnent. Elle vient dire ce que ta bouche n'a jamais osé. Je n'ai pas à avoir honte d'être.
d'être femme, d'être entière, d'être puissante, d'être désirante, d'être vivante, intensément, scandaleusement vivante. Laisse monter cette colère purificatrice, elle sait où frapper. La reconstruction après l'effacement passe par ce feu, par cette rage qui refuse désormais de porter la honte des autres. Tu n'es pas trop, tu n'as jamais été trop. C'est le monde qui était trop petit pour contenir ta grandeur. C'est leur regard qui était trop étroit pour voir ta beauté dans son entièreté. Quelle honte portes-tu qui ne t'appartient pas? La honte peut être rendue à l'envoyeur, et toi, tu peux enfin respirer. Il y a un cri qui traverse les générations de femmes, un cri étouffé, avalé, transformé en soupir résigné. Ce cri, tu le portes dans tes gènes, dans tes cellules, dans cette mémoire corporelle qui sait sans avoir appris. C'est le cri de toutes celles qui ont dû se taire pour survivre, de toutes celles qui ont choisi l'effacement plutôt que l'affrontement. Entends-tu ce cri ancien qui vibre encore en toi? Ta grand-mère le portait déjà, ce cri, dans ses mains qui n'ont jamais cessé de servir, dans ses rêves qu'elle a enterrés sous les lessives et les repas. Ta mère l'a porté aussi, différemment peut-être, mais avec la même intensité refoulée. Cette transmission silencieuse d'une vérité interdite. Nous avons tant d'amour à donner, mais si peu de nous-mêmes à qui le donner. Jung écrivait sur l'inconscient collectif féminin, cette mémoire partagée de l'oppression et de la résistance. Les femmes, disait-il, portent en elles la mémoire de millénaires de silence forcé. Ce silence, tu l'as hérité comme on hérite d'une malédiction, mais aussi, secrètement, de la force de toutes celles qui ont survécu malgré tout. Dans ce silence transgénérationnel, il y a eu des moments de rupture, des femmes qui ont osé crier leur vérité sans demander la permission, des voix qui ont scandalisé par leur refus de s'excuser d'exister. Ces femmes-là, on les a traitées de folles, d'hystériques, de dangereuses. Mais elles ont ouvert des brèches par lesquelles d'autres ont pu respirer. Aujourd'hui, c'est ton tour. Le cri qui monte en toi n'est pas seulement le tien, c'est celui de toute ta lignée qui demande enfin à être entendue. Non pas dans la violence, mais dans la vérité. Non pas dans la destruction, mais dans l'affirmation. Ce cri dit « Nous existons, nous avons toujours existé ». Même effacées, même silencieuses, même adaptées à l'extrême, nous n'avons jamais cessé d'être. Respire profondément. Laisse ce cri ancien trouver sa voix moderne. Le scandale n'est pas de dire sa vérité. Le scandale est qu'il ait fallu tant de générations pour oser la dire. Le scandale est que tant de femmes aient dû mourir sans jamais avoir vécu pleinement. Le scandale est que l'amour ait été utilisé comme excuse pour justifier l'effacement. Mais la chaîne peut se briser. Ici, maintenant, avec toi. Non pas en reniant celles qui t'ont précédé, mais en accomplissant ce qu'elles n'ont pas pu. En osant être entières là où elles ont dû être fragmentées. En criant ta vérité là où elles ont dû avaler la leur. Pour quelle femme de ta lignée oses-tu enfin vivre pleinement? Leur silence n'aura pas été vain s'il aboutit à ta parole. Ta lucidité dérange, cette clarté nouvelle avec laquelle tu vois les mécanismes de ton propre effacement, cette capacité soudaine à nommer ce qui a toujours été tu, cette vérité crue qui sort de ta bouche sans filtre, sans édulcorant, sans excuse. Elle scandalise parce qu'elle révèle ce que tout le monde préférait ignorer. Tu vois maintenant, avec une netteté troublante, comment on t'a appris à te diminuer, comment chaque « sois gentille » était en soi moins, comment chaque « ne fais pas de vagues » était un « disparaisse un peu plus ». Cette lucidité est insupportable pour ceux qui bénéficiaient de ton aveuglement, pour ceux qui avaient construit leur confort sur ton inconfort invisible. Cette vérité qui monte en toi, oses-tu la dire sans l'adoucir? Jung parlait de l'ombre collective, ces vérités que la société refuse de voir. La femme qui ose sa lucidité, écrivait-il, devient le miroir dans lequel la société voit sa propre laideur. Tu es devenu ce miroir, et ce que tu réfléchis n'est pas beau à voir. L'exploitation déguisée en amour, la violence déguisée en protection, l'effacement déguisé en féminité. Il y a quelque chose de profondément libérateur dans le fait de ne plus demander pardon pour sa lucidité, de ne plus préfacer chaque vérité par « je ne veux pas déranger mais », de ne plus terminer chaque affirmation par « mais ce n'est que mon avis ».
Ta lucidité n'a pas besoin de s'excuser. Elle a été trop longtemps censurée pour maintenant demander la permission d'exister. Cette lucidité révèle aussi l'ampleur du gâchis. Tout cet amour que tu avais à donner, détourné vers ceux qui ne savaient pas le recevoir. Toute cette énergie créatrice, épuisée à maintenir des systèmes qui te niaient. Toute cette intelligence, utilisée à naviguer dans des labyrinthes relationnels au lieu de construire ton propre chemin. Le gâchis est monumental, et c'est précisément pour cela qu'il doit être vu. Laisse cette lucidité te traverser sans chercher à l'atténuer. Mais la lucidité n'est pas que destruction, elle est aussi construction. Car voir clairement, c'est pouvoir enfin choisir autrement. C'est refuser de perpétuer les schémas. C'est oser dire « plus jamais ». Plus jamais je ne me diminuerai pour ne pas déranger. Plus jamais je ne m'excuserai d'avoir des besoins. Plus jamais je ne transformerai mon effacement en vertu. La lucidité scandalise parce qu'elle est contagieuse. Une femme qui ose voir et dire déclenche chez d'autres le même processus. C'est un effet domino de prise de conscience. C'est pour cela qu'elle fait si peur, car une femme lucide est une femme dangereuse pour l'ordre établi. Qu'est-ce que ta lucidité révèle que tu n'osais pas voir avant? Laisse-la scandaliser. Le scandale est parfois le prix de la vérité. Reprendre possession de ton territoire intérieur, voilà le véritable enjeu. Après des années d'occupation étrangère, après avoir laissé tant d'autres planter leur drapeau dans ton âme, il s'agit maintenant de reconquérir ta souveraineté, centimètre par centimètre, souffle par souffle, choix par choix. La souveraineté émotionnelle dont tu étais l'héritière légitime, on te l'a confisquée très tôt. On t'a fait croire que tes émotions appartenaient aux autres, que ta joie devait dépendre de leur satisfaction, que ta tristesse était leur responsabilité, que ta colère était leur problème. Cette dépossession émotionnelle t'a transformé en territoire occupé. Sens-tu les frontières de ton être qui se redessinent? Jung distinguait le soi authentique du faux self adaptatif. La reconquête du soi, écrivait-il, est le voyage héroïque de celui qui ose rentrer chez lui après un long exil. Ton exil a duré si longtemps que tu as oublié l'adresse de ta propre maison. Mais ton corps, lui, se souvient. Il sait où tu habites vraiment. La reconquête commence par des actes minuscules de souveraineté. Dire « j'ai besoin de réfléchir » au lieu de « oui automatique ». Prendre 5 minutes de silence avant de répondre à une demande. Sentir ce qui monte en toi avant de le censurer. Ces petits actes sont des déclarations d'indépendance. Ils disent « ce territoire m'appartient ». Il y a une férocité nécessaire dans cette reconquête. Non pas la violence de celle qui attaque, mais la détermination de celle qui défend ce qui lui est sacré. Cette férocité dit « plus personne n'entrera ici sans ma permission ». Plus personne ne décidera pour moi ce que je dois ressentir. Plus personne ne plantera son drapeau dans mon âme sans mon consentement explicite. Laisse monter cette férocité protectrice. Elle garde les portes de ton royaume. La souveraineté reconquise change la qualité de ton amour. Il ne vient plus du manque, mais de l'abondance. Il ne cherche plus à acheter une place, mais à partager un territoire. Il ne s'épuise plus à combler les vides des autres, mais rayonne depuis sa propre plénitude. C'est un amour souverain qui donne depuis sa richesse et non depuis sa pauvreté. Cette transformation effraie, car être souveraine, c'est aussi être responsable. C'est ne plus pouvoir blâmer les autres pour tes choix. C'est assumer pleinement la direction de ta vie. C'est accepter que certains préféreront ton ancienne version, celle qui était plus commode, plus malléable, plus effacée. Mais la souveraineté reconquise vaut tous les prix, car elle te rend à toi-même. Elle te restitue ce qui n'aurait jamais dû être pris. Elle te couronne reine de ton propre royaume intérieur. Quelle partie de ton territoire es-tu prête à reconquérir aujourd'hui? La reconquête a commencé. Rien ne peut plus l'arrêter. Aimer sans se perdre. Cette équation qui semblait impossible commence à prendre forme dans ta nouvelle géographie intérieure. Tu découvres qu'on t'a menti, que l'amour véritable n'a jamais demandé ta disparition, que le sacrifice n'était pas la preuve ultime de l'amour, mais sa perversion la plus cruelle. L'amour sans sacrifice bouleverse tout ce que tu croyais savoir. Il ne se mesure pas en renoncement, mais en présence. Il ne se prouve pas par l'effacement, mais par l'authenticité. Il ne se nourrit pas de ton épuisement, mais de ta vitalité. Cette nouvelle définition demande de désapprendre des siècles de conditionnement. Peux-tu imaginer aimer en restant entière? Jung écrivait «
L'amour véritable est la rencontre de deux plénitudes, non la fusion de deux manques. Mais on t'a appris l'inverse. On t'a fait croire que l'amour était cette fusion où tu devais disparaître pour que l'autre existe, cette complémentarité où tu devais être moins pour qu'il soit plus, cette arithmétique relationnelle où 1 + 1 devait faire 1. L'amour sans sacrifice ne signifie pas l'égoïsme. Au contraire, il signifie donner depuis sa richesse plutôt que depuis sa pauvreté, offrir sa présence pleine plutôt que son absence déguisée, partager sa joie plutôt que son épuisement. C'est un amour qui nourrit les deux parties au lieu d'en vider une au profit de l'autre. Cette façon d'aimer demande du courage. Le courage de décevoir ceux qui étaient habitués à ton sacrifice. Le courage de voir partir ceux qui ne t'aimaient que pour ce que tu leur donnais. Le courage de rester seul le temps que de vraies rencontres se présentent. Le courage de croire qu'il existe des façons d'aimer qui n'exigent pas ta mort symbolique. Respire cette possibilité nouvelle, sens comme elle allège ton cœur. Dans cet amour sans sacrifice, tu découvres des joies inédites. La joie de donner par choix et non par obligation. La joie de recevoir sans culpabilité. La joie d'être aimé pour qui tu es et non pour ce que tu fais. La joie de relations où personne ne s'épuise, où chacun reste entier, où l'amour circule sans que personne ne se vide. Tu comprends maintenant que tout cet amour que tu avais à donner, il était d'abord pour toi. Non pas dans un narcissisme stérile, mais dans cette évidence que tu ne peux donner que ce que tu possèdes, que tu ne peux aimer sainement que si tu t'aimes sainement, que tu ne peux offrir la paix que si tu l'as trouvée en toi. L'amour sans sacrifice est un art nouveau que tu apprends chaque jour. Parfois tu retombes dans les anciens schémas, parfois le réflexe de t'effacer revient, mais de plus en plus souvent, tu choisis de rester entière, de rester présente, de rester toi. Quel amour es-tu prête à laisser partir pour accueillir celui qui ne demande pas ton sacrifice? Elle n'est pas douce, cette renaissance. Elle est féroce, sauvage, indomptable. Elle arrache les derniers lambeaux de ton ancienne peau. Elle brûle les ponts avec celle que tu n'es plus. Elle rugit là où tu murmurais. Elle exige là où tu mendiais. Elle est la louve qui sort enfin de sa cage dorée. Cette férocité te surprend toi-même, toi qui étais si douce, si compréhensive, si adaptable. D'où vient cette force volcanique qui refuse désormais tout compromis avec ta vérité? D'où vient cette intransigeance nouvelle qui ne négocie plus avec l'inacceptable? Elle vient du fond des âges, elle est la force de toutes celles qui n'ont pas pu l'exprimer. Laisse rugir la louve, elle sait ce qu'elle fait. Jung parlait du processus d'individuation comme d'une seconde naissance. Naître à soi-même, écrivait-il, demande parfois de mourir à ce qu'on croyait être. Cette mort symbolique, tu la traverses. Chaque jour, quelque chose de l'ancienne toi meurt, ses peurs, ses soumissions, ses silences. Et de cette mort fertile naît celle que tu n'avais jamais osé devenir. La renaissance féroce ne demande pas la permission. Elle ne s'excuse pas du dérangement qu'elle cause. Elle sait que pour créer, il faut parfois détruire. Que pour construire du neuf, il faut parfois raser l'ancien. Que pour que la vérité pousse, il faut parfois arracher les mensonges jusqu'à la racine. Cette férocité protège ton processus de transformation. Elle éloigne ceux qui voudraient te ramener en arrière. Elle mord quand on essaie de te remettre dans ta cage. Elle gronde quand on tente de minimiser ta métamorphose. Elle est gardienne du seuil entre ton ancienne vie et la nouvelle. Sans cette force sauvage qui pulse en toi, elle est ta plus fidèle alliée. Dans cette renaissance, tu découvres des parts de toi que tu ne soupçonnais pas. Une créativité longtemps étouffée qui explose, une sexualité longtemps niée qui se réveille, une intelligence longtemps minimisée qui se déploie, une puissance longtemps crainte qui s'assume. Tu n'es pas en train de devenir quelqu'un d'autre, tu es en train de devenir enfin toi-même. La société n'aime pas les femmes qui renaissent féroces. Elle préfère les résurrections discrètes, les transformations qui ne dérangent pas, les métamorphoses bien élevées. Mais ta renaissance n'a que faire des convenances. Elle est tsunami, incendie,
éruption. Elle est force de la nature qui reprend ses droits. Cette férocité finira par s'apaiser, non pas pour redevenir docilité, mais pour devenir force tranquille. Non pas pour redevenir effacement, mais pour devenir présence assumée. La louve apprendra à cohabiter avec la femme, mais elle restera là, vigilante, prête à sortir les crocs si nécessaire. Quelle part sauvage de toi demande à renaître? La renaissance féroce n'est que le début. Le meilleur reste à venir. Le renversement est total. Là où il y avait trop peu de toi pour tant d'amour à donner, il y a maintenant trop de toi pour si peu d'amour. Trop de présence pour des relations superficielles. Trop d'authenticité pour des mascarades. Trop de vérité pour des mensonges polis. Trop de vie pour des existences en demi-teinte. Ce trop n'est pas un excès. C'est ta mesure naturelle enfin retrouvée. C'est ton amplitude originelle qui refuse désormais la compression. C'est ta fréquence authentique qui ne peut plus s'accorder aux fausses notes. Tu n'es pas devenu trop, tu as juste arrêté d'être moins. Ressens cette plénitude qui déborde. Elle est ta véritable nature. Jung écrivait « Celui qui a touché son essence ne peut plus se contenter des apparences. Cette vérité, tu la vis maintenant dans ta chair. Les relations qui te suffisaient avant te semblent maintenant vides. Les compromis que tu acceptais te sont devenus impossibles. Les miettes relationnelles ne peuvent plus nourrir celle qui a goûté au festin de l'authenticité. » Ce nouveau calibrage relationnel fait le tri naturellement. Ceux qui ne peuvent accueillir ta plénitude s'éloignent. Ceux qui ont besoin de ton effacement disparaissent. Ceux qui se nourrissaient de ton manque fuient devant ton abondance. Et c'est parfait ainsi, car l'espace qu'il laisse permet enfin aux vraies rencontres d'advenir. Tu découvres qu'il existe des êtres capables d'accueillir ta totalité sans peur, des présences qui célèbrent ton amplitude au lieu de la craindre, des amours qui se nourrissent de ta force au lieu de ta faiblesse. Ces rencontres sont plus rares, mais infiniment plus nourrissantes. Elles valent 1000 relations où tu devais te diminuer. Laisse partir ce qui ne peut accueillir ta grandeur retrouvée. L'ironie est savoureuse. Toi qui pensais n'avoir pas assez à offrir, tu découvres que tu as trop pour la plupart. Toi qui te croyais insuffisante, tu réalises que tu es excessive pour ceux qui préfèrent les portions contrôlées. Toi qui cherchais à mériter l'amour en te donnant jusqu'à l'épuisement, tu comprends que le véritable amour célèbre ton trop-plein. Cette abondance retrouvée change ta façon d'aimer. Tu ne donnes plus pour combler un vide, mais pour partager un plein. Tu n'aimes plus pour survivre, mais pour célébrer. Tu ne cherches plus à retenir, mais à laisser danser. C'est un amour souverain, libre, joyeux, qui donne sans se vider et reçoit sans se remplir. Tu n'as plus peur d'être trop. Tu as compris que ceux qui te trouvent excessive ne sont simplement pas à ta mesure, que ceux qui veulent te réduire ne méritent pas ta présence, que ceux qui craignent ta lumière appartiennent à ton passé, pas à ton futur. Sans cette évidence qui s'installe en toi, il y a effectivement trop de toi maintenant, trop pour les cages, trop pour les moules, trop pour les attentes étriquées. Et ce trop est ta plus belle victoire. Es-tu prête à vivre à ta pleine mesure, même si cela signifie être trop pour certains? L'amour qui t'attend est à la hauteur de celle que tu es devenue, immense.